tātou. E awe ta mai va ai fo mai ona o solo le ili ola e pola e wangale taitale ta ungole upuna fa Samoa. Ia ana olo le va ai fo mai ina ia maua se malo si le fo ile atali. Ia o uma ia fo mai fa pitoa ona ave iai ia ma ua ma le watali o le fiamna mia lava a le tali mai lava ele se lau pasene e silia ona pa ai de fo mai fo ile mai le tu e fa te ai le tinga ai le se lau pasene lana ta otonga ina ne ia luatu e faiona vai ai uma mai le ta otonga wa faina ona vai wa lu le wheelchair ona o fa no ia le ai le atala tatalo lava ile ATUA tele na awala yo mai ilo na lo fa malona nga lele ia te ilo le wa mawal fo mai le na mua fa nga tu sale fo mai ia vai o se o watali ia ona la wa fete tino ona waleng tu sale nga yoi ia le la wa ta wa fai al fo mai na ia toe fa le ia le ivi le wa o le to mo mata no I o te e fa pera no wa toi mawale ivi lea wa ngau dia toi whalele e ti ngā la le fo mai ai manuia a le numera la le al fo mai o le o fa tolu 5 tolu 5 o fa tolu 5 tolu 5 lea la wa mafuta mai atanoa telefo ia atanoa ia malofa stai familia tu le e fina fale tonu le na le fa o wina pe le faita wina o le tato li poti lona le la fa wina pe le faita wina o le li poti lona tolu le na o tato telefo I le nei fo I tu la o le fiafi o lo taua I le li poti le nei mai le fionga le fam sino sili I le fai ungo whainga pānota taua I le li poti e lua se fulu valu mo lianga na whaia e lua se fulu fitu tangi whaasanga ia I lātou na whaulu o lātou tangi. Mai se fulu tasi ma taupu nei loiloina le whaamsinonga ai se fulu fitu ma taupu na toe whaau I tua. Mai le se fulu tasi ma taupu nei loiloina e wha ma taupu na wha maonia na wha tau nuu whainga pio ma solo iai tō whinga. O I tū malo na a fia o a ana numela lua a le pata I tū pai lalo fale aliri numela lua ma sanganga numela lua I le fitu mta upu na totoe ai e ono na solo ia ele fa maonia ina ai tasi ia le tangi na malo ai le na faia le tangi ai fa sala le ua molia ina mai le se full fitu mta upu na toe ave I tua e au fiai le mta upu mole tu malo o fale alupo lea o le ato e whaia lana whainga pālo tala I tisi ai le to e tamoe le sui na manu malo. O te ena malo si le whaululungo le matanga bengo le soifua malo loina le ausa Dr. Take Naseri te papolenga nite o le tunu ua whaalia I seli poti e whapea na malanga mai mataula malau ese se uta Tuilaepa I sini o se tādia tau mwhai pēa le fionga I le tātou tustala e wha mai a mailan po kalame ia wha malulua tu lava fo I le malo le atunu ia o lo tau mwhai mai lava le fionga ia atanoa ia o tātou e wha moe lava I lunga le o le internet ia ona le fo I le o le tātou sota inga ona o le wha o ngā mai tanoa le tātou internet ia pe mana ia lava pe a vili sa ola o fionga telefoni fo ile a nomo ia me pe fo ona tatu tala noa ma le titisa o ma le titisa ia e uma lava ile e se fa le tonu ia ai fa tai lava le fionga ia ata noa le nau mai tatu po kalame ia e fa malulu atu ai lau fa fonga mai Samoa ia a fai fo ile e te mo ma ile o le fia fo ile si o uso tangata ma ila na ile mfaiona fo mai
O le maila na ile mawhaiona fo maile ana o matua nei. E te tangoa o ia fola maina. Awa e te ita fua ile si o uso. Ia e mantua le tala le tusi. Ia e alofa ile lua te tua oi. Ia peio o e lava ia te oi. A whaila te alofa ia te oi. Ia whapena ana e alofa langa. Na e whaatusa mai whapena i le tato tuspa ia. Le to e ngā alofa tau ina e alofa ile si o uso. Tore fua mawata no. Ia e se foi a wala le Go FM. A uia kukua na wara papale i kua mai le laka. Ia ui mai le Go FM ngai vaisi ngai ngona wala pauwinga. Ta alofa ata noa? I le ai e kankangi a le whare kong. Ngau vili fule lai ngau whina le vili saoi o. Ia o ke lua o le wha o ngalanga wifi. Ia le ara le simio iai. Ia e mana ia lea o mana lau ki funga fo mai dea. Lana mai ngai whi mai e ngofa o ima fo e le whai. O leita, ita fua ile si uso. O reita, ia, o reita la, ai, o le mena lea te vetu, e eile fia le fo mai. Nanga e eile si fo i toi ina walatu fo, o fo mai o whanau koe, no koe sa olong kua ua. Ki ro whai mai, ngā winga mai le kua, na wina mai le tua, ia, na wina mai le tua, o te, Ta alofa ata noa? Ia, talo falava anu. Ia, whawau mai vanga tot. Ole tulanga le nai ai, ia e whamalu atu lawa e le whafonga mai le tātou tunu i le tūlao le fiafi. Ia, ia fo i nai whale tonu i tātou masini o lo whapenao na tātou fisotai ia o le ato e au inatu le tātou li poti lona whāne nei ia mō tātou tala e vai whanua i le nei tūlao le fiafi. Ua te ena malosi e le whaurulunga o le matanga aduenga o le soifua maloloina, Dr. Leusa Takenaseri, se popolenga o nisi o le tunu ua whaalia i se poti e whapea na malanga mai mataula, malau ese se uta se vaala uoroa na malanga mai maafia ai fiti masaua i Samoa nei i le asolulu na tenei. I se whanutanga atu stala ma le fionga le usa na sauno ai le usa i se wheilo inga ma tu stala o vaa uma e fia a fea le tauranga i a pia e mua lava a vatu se wha maoninga mailo na ofisa e wha tangai o na fea Samoa ma i a wha o popo mai ai o le vaa o le Southern Pearl na sau mai fiti a ngai ai Amerika Samoa pato a ngai mai ai i Samoa nei. O le taunu mai o le vaa ai ua uma o na wha taunu siaki wha le puipuinga ma sa mautino le lei o le saonga le mu o le taulai o le vaa i le wafu ma vatu ai loa se wha tangana na ia wha o popo foi o lo ngā dulue manu si pelo no ofisa ma le tele o isi wha la putonga ma matanga ngā le malo ma company ia matua i wha mautinoa o le a saonga le mu pea Samoa ma i wha mai o le COVID se fulu mariva e le matua i mautinoa ua whaia uma siaki o le COVID o le au waa o loo malanga ai ma e le o iai se tūlanga e wha popole ai au wā se i longa lava wa atoa uma siaki o na whaatanga lea o se waa e taulai le wafu i a pia. O le tātou tara wha i ua wha muta ina tū mau nei le matanga alwenga o leo ma whale pui pui kon karate whainga alwenga a leo whale pui pui i se tō tolu e le whata mala ma le whata le a o whaia la lātou tiute ma a vea ma mafuanga na sola ese mai ai le whale pui pui se tasi o li pāngotā i le vai aso na tenei. O le li pāngotā na sola ese mai se apawhai sa whanango lango i le pāwaia o lo li o ai le rotoa o le whale pui pui i tan malala. O le li pāngotā ia tā vita wā ai na toi pue atu e leo mai fianga e se teimi la tamai muliane ma ua molia fo'i le tō ese a wha malosi ai o lea li o ni mea tō tino se a inga i fianga lava. O lea li i pāngotā ia tā vita wā ai o lo whale pui pui i niona molianga wha maonia o le ngaoi malele wha maoni. O le isi li pōti ua tua i ai le tamai teipule o le company pai telefou i le internet o le Loa Bay
le tamaita'i a hana anai ngango le asosio tustana Samoa le Jaws o se asosi ua lewa ona le to iai sona o ngā o se malusianga na te whai ai ni whai unga i mataupu e a awhiai le ngā luenga whatustana i Samonei. O le whai unga o le vai aso na whaali ai el prestene o le asosi a le Jaws langi ke soma le Loa Bay o le a whaasala e le asosi a mafua i sana li ponti le mataupu o loo fiai le sa pule mua i le matanga luenga o whaamasinonga le sunga i a papali i John te malelangi ai o loo nofo nei i New Zealand. O lea li ponti le Loa Bay e manatu ke soma o soli ai ai e ingo le ngā luenga whatustana o lea tustusinga le Loa Bay na whaia e li whai li ponti o ngango whau ngango lea ua whaapea ai sa whaia e papali ni whainga whaasoli tūla fono i te maitai sa whainga luenga i le matanga luenga o whamsinonga o ie tustusinga ua ave i nei e papali i le sunga i a ngango i le whaamasinonga. Sa noa i a langi te resoma o le a whaala ue tele mai se tali e le sosi o tustala Samoa e tua inga le pule le Loa Bay i se teimi e le o toe mao. Na iei foi se ngai o inga le Jaws mua na whaasalai le Loa Bay e se isi foi mataupu na tūlai mua mai ai ile nei foi pisi nisi. O nai tala nao le nei tūla o le fiafi whaaftai tele le whaafonga mai pa malu watu ono ni nai fa le tonu o fanga solo le tatou ko le tatou telefone le nei tu lao le fiafi ia ai nuia lava le fa o wina o le fa fonga ta foi foi le tatou tonu le por klame le nei fiafi ia le ngata ile manuia ia malolongo le pope a o atu le na temi ia manga duenga ma se au le nei va yaso ai o le tatou to e feilo i foi i le va yaso o lo mua paso i foi. Mo le atu whaatai tele lava i lau fionga le li pule atanoa, sa i foi ma le lo taimi, whaavanoa ina ia wafo i le moni mai foi o tātou talafou mai Samoa i mo tupu le atupu tau tupu, ia wale whaafongafonga atu le malo le atunu o lo alana mpapa au, i atunu e mamao o lo mwhai o nao o te ena malo so le tātou o unanga, ia whaatai lava mo le tāpena ina o tātou talafou, ia me se foi o nisi foi o tala tātou te tala noa i pea, ia wafo i le lumana i se tātou watunu, ia i mea o tupu ai, ia ai o le nganga lava ma tau foi o langolango le Maota Samoa vi ingo le atua, ma tau te whaamanuia atu foi lau fionga le li pule, Nalo whangia le atua pule tele ma wapea lo soifua ma lo ina. Ia wafo i le tautua ino le mamado le atunu wa le ngata i Samoa. Ia o mātou i atunu i fafo. Manuia whaiva matiu te le vai aso o nei vai aso. Whanuia fo i mo le whainga malolonga nei po. Ia tātou toi whailoa i pea i le vai aso atanoa. Ai mo nei taimi wha soifua ia. Soifua ia. Soifua ia atanoa. Ia o lea ua to e sifunu male tolu minute o na tāle o le i Tuilaepa ai to le foa pe te fia whamanuia i tō autustusi ia i se me te fia saunua ale foi o la wha o mai foi male tātou pokalame nefia ne ia langa o lena haru le tātou pokalame to e pere internet i ua tisa pia to le tātou autustusi ia toi na toi tasi a le sau mai toi o la ka arona ia fe mai amene Fatai da mo famnyanga amene no winga ia fa pena no fai le usa no mai ia asovale fa lava avia le to lua pe mai o siau lava le fa fita udi o siau lava le na ma lo le fa soa fa tele mo poklame o le ita sa o le upo tangata matutua fa ngutu o le ita o le sai ha pe ia ko ma no ia Arona ma falava au umale Masovale. Ia, asovale falava au. O disita to vaenga. Ia ole boko le internet da wale maua tuai de favetai tele la autustusi. Te manatu ia te latu tu rensingia. Fa me lo autustusi nepo. Ia ole la wa te tala finale. Fa mano la vartato ngadu fatasi tali fai o ele to fares. Ia talosia a uno funa nei va ai matanga le aol va aloa ia to vai foi vole ai sua foi si foi sa fa so sa mai ia na bueno ngal va lo fa tai mo la noa ai no fa tai tele la ia mo le atu fa tai tele le manu le atu no e sa mafuta ma langolango ina tato pokalame
tai lava mo to anga lei to fatasi mai me se fo inisi o whawhiangainga ia mana i o lātou whatua manofo alu ia nisi fo i o le asina se tātou atunu ia ma le lave loa le atunu o lo tapo ia whaivan mo Samoa Viiga o le atua mātou te whaamalu atu foi e le tonu foi ia mātou upu foi mātou tau tala i te leo taimi a whai foi ua anu ilangi se tautalanga po ua le tautamali ia i lau whaafonga mai Samoa ia i le nganga lava mo Samoa Viiga o le atua fale o le atua lo finangalo e manuia ai tato po kalame ma mangalo ele o unanga nei manuia faiva matiu te o nei vai aso le malo le atunu feanga ia i mga aluenga mso se mea manuia fo i tapua inga le malo atunu le asinsina ia mai fo i o tamama tina o whawhiangainga sungai whawhiangainga mwhalitua ia mai se fo ia nei whanau ia whamanuia tele i le nei vai aso ia langona tātou toi whairoa i le vai aso fou pe a pole alofa le atua i mori ai lo soifua ma so mātou wola ia au fo mai na wa umanta watu lana numera te wala awa i ai oe mtau i ai ia lo ngase na te ngase ai ma wa mai ai fo i se whasiringa malosi mo o tau ai mo nei taimi wha soifua ia Samoa lo watu nu e pele le loto maleanganga ma ia ai o ainu u ilinga no ali tia sa vainaia ia wha soifua at whaia e seta whamsanga ia soifua ia Aso mai momoa. Fama